Rostomili, posłuchajcie, jako się deptało kapustę. Kiedyś hańdowni się prawiło, że familia, co doma dębową krowę z kapustą, nie umrze z głodu. Dębowa krowa to było drzywko, to była beczka. A starzy ludzie mieli recht, bo kapusta jak była porządnie ukiszono w drzywku, to stykło kuni porę ziemnioków, kąszczek szpyrki, a już był obiad, jak się patrzy. Hańdowni ludzie jodali godnie kiszonej kapusty, a byli zdrowi, a wiesieli, jako anieli w niebie. Bo kapusta, czym kwaśniejszo, tym je lepszo. A ma w sobie więcej najlepszych wiecy, co człowiek potrzebuje, gorte razy, jak idzie jesień, a w zimie. No ale niż się kapustka kidała po brodzie, to se ją trzeba było zrobić. A to dyski była robota dla całej familii, a roz do roka to było takowne prawdziwe święto. Najprzód gazda musiał z waszkuchnie przysmyczyć noże do krążania kapusty. Ale prędzej gaździno wartko pozamiatała, a handrum umyła dłaszkę w sieni, a z odmaryje wyciągła białą cychę. Gazda noże postawił w kątku, starzyk przyniósł 2 stołki z kuchynie, a potem się te noże oprzyło na tych stołkach tak, co by se szło ku nim siednąć. Kapustę się targało na zogonach, parę dni przed tym, niż się ją krążało. Zielone liści gaździno ze starką obrzazały, wciepały krowom ku pysku, a głąbiczki dały do waszkuchnie. Krążanie kapusty to nie była lekka robota. Tuż na jednym stołku sesiądł gazda, a na drugim starzyk. Przed sobą mieli inne noże do krążania, a białą głąbiczkę. Pod noże gaździno dała białą cychę, co do niej spadowała pokrążano kapusta. Noże do krążania miały z wyrchu taki rumek, co się do niego dawało głąbiczkę. Tuż gazda nim jeździł tama spadki, a starzyk cis kapustę, co by ją noże lepszy krążały. To była fest prosno robota. Tuż baby, jak już widziały, że na cysze je kopieczek, to nalały chłopom po półce. Kapkę nie skorzy, jeszcze na drugą szłapę. Tuż dziepro po tym starziczek zaszli ciść kapustę, wiela eny mieli siły. Pokrążaną kapustę się prugowało, jeśli je sucho, lebo zoftowito. Podle tego starka wiedzieli, wiela będzie kapuśniunki. Potem gazda do sieni przysmyczył drzywko, co się na nią prawiło, a i dębowo krowa. Isto z tego, że była zrobiona z dębowego drzewa. Kiejsi hańdowni kapustę się deptało szłapami. A najlepszy do tego był mały synek, bo poradził w drzywku, a i zatańcować. Jak już szłapy mu mama porządnie opucowali, to gazda wsuli do drzewka porę gorści pokrążanej kapusty, a kapkę soli. Synek drepsił, przebierał klepetami, a był rod jak fazol, bo teraz on był najważniejszy w całej chałupie, a można a i na całej dziedzinie. Pod szłapy mu suli pokrążaną kapustę, sól, fynikiel, pokrążaną marekwię, a on dreptał, aż mu zabyło zima we szłapy. W ten czas wylos, kapkę się przy kachloku ogrzał, chłopi se dali po sztamperlu, a wnet zaś kapusta się suła do drzewka, a pod szłapami eny strzykał sok, co go starka odlewała, bo go nie śmiało być zakupa. Czym mniej pokrążanej kapusty było w cysze, tym wyży był synek, co w ní drepsił. Na koniec deptanio już był tak wysoko, że pomału dostał do powołu, a to znaczyło, że kapusta je podeptano. Ale wiele razy było tak, że po kapuście drepsiła młododziołcha, co jeszcze była swobodno. Jak eny chłopcy się dozwiedzieli, że szykowno dziołuszka kapustę depce, to przyszli pod chałupę, a zagrali, co by warciejszy zwyrtała w drzywku. To było gor w goralii, kany jak eny kdo huśle usłyszał, to choć był utropiony, to naszał jeszcze siły, co by potańcować. Bliży Cieszyna się barży śpiewało, a dycki ty pieśniczki, co człowiekowi dawały radość. Takowne żywsze, srandowne, bo przeca w tej kapuście je żywot. Jak już kapusta była podeptano, to gazda zasmyczyli drzewko do piwnicy, do chłódku, przyciśli kąskiem drzewa, na to dali wielkucny kamień, a niechali, co by se to pomału siadło. Kapuście trzeba było dać kapkę czasu, niż się ją zakłóciło z mułką, a ze śmietonką. Dziepro po tym się po gębie każdemu kidała, jak się ją jadło ze szpyrkami, a ze ziemniokami w babraczce.